Şimdi alkışlarınızla orkestramızın ve korumuzun şefi Akgün Çak. Köşkün Maceraya Karşı, Ali Şim'in Kaşları Kare, Kırmızı Gül'ün Alı Var, solist öğrencimiz İrem Alp, Dağlar Dağlar ve Vardar Ovası türkülerini seslendirecekler. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Konuğumuza ve sanatçılarımıza teşekkür ediyoruz. Çiçeklerini takdim etmek üzere şube müdürümüz Sayın Esra Özgenç'i sahneye davet ediyorum. Tekrar tebrik ediyoruz bu güzel müzik yardımcıdan dolayı. Atatürk müzik eğitimi görmemişti ancak her çeşit müziği seviyor, klasik Türk müziği makamlarını biliyor, bazı şarkı ve türküleri başarıyla söyleyebiliyordu. Fahri Rıfkı Atay, onun türkü ve şarkı söyleyişini Çankaya adlı eserinde şöyle anlatmaktadır. Mustafa Kemal, yalnız Rumeli türkülerini mat sesiyle güzel ve tatlı söylemekle kalmaz, klasik Alaturka musikisi makamlarını da bilirdi. Bilhassa Rumeli türkülerini söylerken derin ve onulmaz bir gurbet ve sıla acısı gözlerinde yaşanırdı. O vatanı unutmaz, kaybettiğimiz Rumeli ve Makedonya topraklarının kır kokularını alır gibi, su ve çıngırak seslerini duyar gibi, bakışları uzaklaşa uzaklaşa sislenir, bizim içinde olmadığımız hatıralar içine karışır giderdi. Ses sanatçısı Mualla Gökçay da hatıralarında Atatürk'ün müzik zevkini şu cümlelerle belirtmektedir. Ata umumiyetle Türk musikisini severdi ama Rumeli türkülerini her şeye tercih ederdi. Rumeli türkülerini bizzat kendisi de meşketmişti. Ve şimdi karşımızda Kültür ve Turizm Bakanlığı konuk ses sanatçımız Erdem Özgen. Sevgili gençler, saygıdeğer konuklar, değerli müdür, değerli protokol üyeleri. Programa başlamadan önce birbirinden değerli, kıymetli saz ustaları ve değerli şefimize huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun. Ben bugün yine atamızın 79. ölüm yıl dönümünde onu andığımız kültür ve sanatına, özellikle musikiye bakışını bir yerde göreceğimiz bu özel programda hepinize en derin saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, bize karar verdiniz. Sağ olun, var olun. Konuk
Kurtuluş Savaşı'mızı anlatan ve Atatürk'ün çok sevdiği bir eserle programı açıyorum. Yanık Ömer. Havada bulut yok, bu ne dumandır, harbi de ölüyor.